Well, Jala, tá mé smuoine faoi íseánna dhéanana faoin daol letir ár cuil sin, mar bíon an cinál, bíon an díospaseacht fua, agus bíon an bheascán marí ag daine faoin litir sin, ní sam cin fámars litir éasca í tá sad héin. Agus mar sin tá mé ghearr coppla sumpla a thabhairt agus a cant faoi nó beidir sumpla amháin gocail nó bhfuil an tar cuil nó lár. Bhí me smuoine faoin mhocail aise. Was had cad aise mar thumpla an taise éidechais nó rud agus mar sin aise sin duine bhíonnta gobais sa rialtas nó an príomhaise mar thumpla príomhaise na Breataine cén anam atá is cí rud agus ní cuimseach rom. Ach aise sin focail bhíonnta nósáid go minic is an nuacht mar thumpla an taise stáit seo agus an taise graíochtracha agus rud mar sin. Mar sin is minic bhíonn daoine cant a gúsáid an ocail sin aise. Ach tá gota ag a tús ár cuil sa lár agus gota go déidir mar sin is sumpla réasúnta má le beidir solas cha éis mhocail agus na daoine nach chuil gail go bhathachab. Not aise dearann siad ara, an tara stát, an tara go náíochtracha, an tara an príomhara, agus ara not aise. Agus ba me si gur cúpla sumpla há sin beidir á is íseán, daoine árá sin é íseán, cáis beidir uachtarán na héise, beidir a tuachtarán bhí an hána nó tuachtarán atá is nó uachtarán na beachab, mar tá mé cinnte go néisian siad go minic an focail ara an tara, tá an tara an seo agus an tara an sin agus an tara siú agus a rá go bhfuil agus fís an beag a dhéanana le trí nó céidir cinn go humplaí go riine rá ara agus mis rá gur cosú le rá méala a focail pleasure in áit pleasure bheit rá pleasure